Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sa' ich'oolejil choq' aawe was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye li rahok a'an xtz'aqlojik ru li chaq'rab'. Li qaversículo naqataw sa' li hu Romanos capítulo 13, versículo 8. Maak'a'aq eek'as rik'in anihaq, ka'ajaq wi' li xraab'al eerib' cherib'il eerib', xb'aan naq ani naxra li ras riitz'in naxb'aanu chi tz'aqal li naxye li chaq'rab'. Naqanaw naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios ut li xrahom maajunwa truuq chi xjachb'aleb' rib'. Ut li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'an xk'utb'esinkil ajwi' li xrahom qik'in jo' li ralal xk'ajol. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xchaq'rab'il li rahok. Li xchaq'rab' li Qaawa' Dios moko yal maak'a' taj e, moko yal jun ch'uuteb' ta chi na'leb' li maak'a' neke'xb'aanu. Li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'in a'an ajwi' li nab'eresink re chixjunil li choxa ch'och'. Ak wan chaq chalen sa' li xna'aj li awimq aran Edén. Sa' jun chik li aatin, li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'an li nab'aanunk re naq li winq ut li ixq sa' xb'een li ruuchich'och' a'in tooruuq chi wank jo' chiru ajwi' li Qaawa' Dios. Naq ke'tz'iib'aak chaq eb' li lajeeb' chi chaq'rab' a'in ut kiq'axtesiik reheb' laj Israel jo' jun li sumwank li ke'xb'aanu rik'in li Qaawa' Dios. Eb' li chaq'rab' a'in ak xqab'i chi kanan naq xe'ninb'ileb' sa' xb'een li rahok, li xraab'al li Nimajwal Yos ut li xraab'aleb' ajwi' li qas li qiitz'in. Eb' li xchaq'rab' li Qaawa' Yos naqataweb' sa' li hu Éxodo capítulo 20, versículo 1 toj sa' li versículo 17. Toja' naq li Yos kixye chixjunileb' li aatin a'in, Laa'in li Qaawa' laaYos li kin'isink chaq aawe sa' li tenamit Ejiipt b'arwi' katwank chaq chi munil. A'an a'in li xb'eenil li chaq'rab': Miwank jalan chik aayos chiwu laa'in. Ut li xkab'il naxye: Maapech' chi moko taayiib' xjalam u junaq k'a' re ru li wank taqe'q sa' choxa malaj li wank taq'a sa' ruuchich'och' chi moko li wank sa' ha' rub'el li ch'och'. Maahupub' aawib' chiruheb' chi moko taaloq'oniheb' ru, xb'aan naq laa'in li Qaawa' laaYos, laa'in jun Yos aj sowen, ninteneb' li xmaak li na'b'ej yuwa'b'ej sa' xb'eeneb' li ralal xk'ajol, sa' xb'eeneb' li ri xmam ut li xikin-i, li xik' neke'ilok we. Ab'anan nawuxtaana ru chi junelik eb' li neke'rahok we ut neke'xpaab' linchaq'rab'. Li rox naxye, Maapatz' xk'ab'a' li Qaawa' laaYos sa' tik'ti', xb'aan naq li Qaawa' ink'a' tixkanab' chi ink'a' ta tixtoj xmaak li ani taapatz'oq xk'ab'a' sa' tik'ti'. Li xkahil li chaq'rab' naxye, Jultikaq aawe li sábado re naq taasantob'resi. Wank waqib' kutan aawe re tatk'anjelaq ut taab'aanu chixjunil laak'anjel. Ab'an li xwuq kutan a'an hilob'aal kutan sa' xk'ab'a' li Qaawa' laaYos. Maajun li k'anjel taaruuq taab'aanu laa'at, laawalal, laarab'in, li winq ut li ixq li neke'k'anjelak chawu, laaketomq, chi moko laj ab'l tenamit li wankeb' sa' eeyanq, xb'aan naq chiru waqib' kutan li Qaawa' kixb'aanu li choxach'och', li palaw ut chixjunil li wank chisa'. Ut sa' li xwuq li kutan kihilank. Jo'kan naq li Qaawa' kirosob'tesi li kutan sábado ut kixsantob'resi. Li ro'il chaq'rab' naxye, Chawoxloq'i laana' laayuwa' re naq najtaq roq laayu'am sa' li na'ajej tixk'e aawe li Qaawa' laaYos. Li xwaq naxye, Maa'ani aakamsi. Li xwuq, Matmuxuk sumlaak. Xwaxaqil, Mat-elq'ak. Li xb'ele, Matyoob'an aatin chirix laawas aawiitz'in. Ut li xlaje li chaq'rab' naxye, Maarahi ru li rochoch laawas aawiitz'in, maarahi ru li rixaqil, li winq ut li ixq li neke'k'anjelak chiru chi moko li xb'ooyx li xb'uur, tik maak'a' aab'i e taarahi. Ak xqatzol chaq naq wankeb' sa' wiib' raqal li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Eb' li kaahib' chi chaq'rab' li xqab'i xb'een wa na'aatinak chirix li xraab'al li Qaawa' Dios ut eb' li waqib' chik neke'aatinak chirix li xraab'aleb' li qas li qiitz'in. Ab'anan, sa' xkab'ichaleb' li chaq'rab' a'in jo' kixye li Qaawa' Jesus, k'ojk'o chixjunil li lajeeb'eb' li xqab'i chi kanan. Jo'kan tana naq li qaversículo re li xamaan a'in xqab'i naq sa' xraab'aleb' li qas li qiitz'in yooko chi xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Naqak'e reetal naq eb' li chaq'rab' a'in k'ojk'o'keb' ut xe'ninb'ileb' chaq sa' lix rahom li Qaawa' Dios. Lix rahom li Qaawa' Dios ut lix chaq'rab' maajun wa te'ruuq chixjachb'aleb' rib'. Wan naab'al sut naq naqab'i naq moko aajel ta chik ru xxokb'al lix chaq'rab' li Qaawa' Dios. Ka'ajwi' aajel ru naq tqara li Qaawa' Dios ut tqaraheb' ajwi' li jun tasal. Chan raj ru naq laa'o taqak'utb'esi naq yooko xraab'al li Qaawa' Dios wi yooko chixq'etb'al junaq reheb' lix chaq'rab' li Qaawa'? Chook'oxlaq chiru li kutan a'in chirix chixjunil a'in. Chan ru yooko xxokb'al lix chaq'rab' li Qaawa' Dios? Ma relik chi yaal naq naqara li Nimajwal Dios? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.